Hai, jotono kha kaham yapharwi tini Eve Day of International Mother Day o kisa thaisa thainwi kok sanani bagwi achukjak. Jotono no hayungni bumarokno kha kaham tei honor rwo tei respect rwo. Tamni khe chwng bumarok belai kheno khoroksa khoroksa chwrai ogo chugui toronani, logrwnani hinkhe khe bwswk chwng kosto man, bwswk dukho man, abo kebo saimaya, bwsao kwlainai bo saimano. Sabno sanai, sabno saya, lachimani, kirimani, dukho kosto kwbangma tongo. Haipha sarakya, bisingni kostorokno buino sarakya kwbangma tongo. Haini bagwi o International Women's Day ni salni swkang ang jotono no Happy Mother's Day, Mummy. Oro de, oro de. Hambai. Mother's Day, Mummy, I love you. Okay? Mai se paigra. Ale reel, reel khaida hi homa. Mangwi se paigra. Hambai. Surprise da khawa? Ang surprise ya to. Surprise maliya. Blood pressure, nini walking steps, nini pulse rate, pulse rate, nini blood oxygen, hingke kwbang tongo. Bwswk ma rwlang bwswk morok mankha. Hingke nini obo phone bo tisai mano, message bo nai mano. Hingke, hingke mane pocket ni bag rok khula. Call bo khosai. Oro ani mobile ni call. Tangse dorong. Tangse rwng bailang mo, tai bailang. Steps nai mano. Hingke tei nwng thumani, nwng thumani, mane stable o do thui tong, nwng horo deep khe bwswk khe thui tong. Aborok joto nai. Khoroksa buma, khoroksa chwraino toro ani lograni bohogo chui khaila khe bwswk physical, mental painful wng abo ang feeling khaimani tei joto bumarok feeling khaina. Hinkhe chini lachimani, kirimani, sarakya, chini je kosto mamarokno buino bo sarakya. Hinkhe aboni bagwi tini joto bumarokno no hambai honor rwo. Tei specially tabuk chini India ni bumarokno ang hambai ma rwo je tabuk Kashmir o je army rok thang tongo borokni bumarokno ang salute rwo. Obo hai bwsa khoroksa khoroksa borok khainani belai khe kothin, specially takni jorao chini chwrairok drugs rok chago, chuak rok nungo, obo hai khe kwbangma useless kwbangma tongo, selfish khaiwi. Phiyaba nirokni bwsa tini ha dophani bagwi, deshni bagwi chini sotrurok bai juddo rwna thang tongo. Aboni bagwi ang joto bumarokno, abo hai bwsani bumarokno ang aini hai salute ma rwo. Hinkhe ang jotono koinai borokni bagwi chwng suri tonglainai. Specially chwng saimano Old Testament o Moses Israel dopha juddo rwlai tongphro bo yak tisawi surima hai. Chwng thangwi maya phano borokni bagwi je juddo rwnai ongkhajak rokni bagwi chwng suri lainai. Chini Bharat ha kwplai wngthung hwnwi. Teibo oro ang muitu mano, tini khe 10 tarik May, special chini Tiprasani bagwi special sal. 10 tarik May hwnkha khe chini Tiprasarokni bagwi special sal. Bahai khe hwnkhe 1973 o 10 tarik May o boni bumung khe Bir Bikram Jamatia. 1973 10 tarik tini hai May o bo chini ha dopha ni bagwi buini illegal immigrant bai bwtharjagwi thwikha. Ha no kheto no seilaimani bagwi spot o no buini borok kwbangma hajar hajar khe bo hwnkha khe chini borok hwnkhe 25 jona rok wngkhana, hinkhe baksa khe kharwi phaibai ha. Bo hwnkhe khetoni khatil hwnmani twi, mane twi chopjak hai chikon khatilo kwlaiwi buini borok bai kolonga bai sujagwi bwtharjakha tinini sal. Haino tini sal chini Tiprasani bagwi Martyr Day hwnwi chwng romwi nalainai. Chwng salsa kwplai wngkha khe o salrokno chwng borom rwui holiday khaiwi chwng bono borom rwui mano. Borok hwnkhe to thwi rokha chini bagwi, hani bagwi. It is our responsibility tei duty. Chwng borokno bahai khe nuknai, chwng borokno bahai khe respect khainai, honor khainai, abo chini daityo kwlai. Hinkhe ang uansugo o phairok chwng khaiya hwnkha khe chwng kuno din ashirbad maya wngnai, hamari maya hai wngnai. Tamokhe borokni khaithai borok khai thangha, thwikha, sakni thwi kwlang thangha khe tabuk chini duty borokno chwng bahai khe honor rwnai. Khe abo borokno rokha khe borokni ashirbad chwng mannai ma uansugo. Haini hai joto, specially om hai bwsa achainaini bumarokno ang haini hai salute ma rwo.